Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Nasa jolma ikon mate ikon mago sibuki. Namangolu ikon mate asatung dengkan muse. Namangolu ikon mate asatung dengkan muse. Lagi ngondo gabirake jala ikon do malake. Daging ondo gabirake jala ikondo malake. Asa sogot bakiti tu hasangapon nai. Asa sugut bakiti Tuhan sangapun nai. Marhite-hite goar ni debata ama anak do todi parbadia. Amen au do haheheon dot hanguluan ninna Tuhan Yesus. Na mangolu do ganup na porsea diau atik pe mate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saliling nililing na martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Nunga dileho ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami. Jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati goran dohot hanguluak kami. Asi maroham di hami, saya ajari jala apuli mahami asa unang madeli hami. Ala naung dijuho dongan namion. Patugu maha porsyon nami jala pabenget maroha nami makirim di hanguluas sogot. Asa unang mangadungi hami songon si belebegu na somarapakirimoni. Saya taiti marohanami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami. Namar si gatung tuhodo hami saat rodi hasusudani bohal nami. Amen. Disudehamu pitparni dainang Rosmainda Borusiaturi manang opu badia buru. Hatani debata na malehugogo di hamu di panading ni inangon. Satok kinari naing taruhonot tama ibana tu inganan par satok kinani. Upilit sian sada Tesalonika 4 ayat 14 sonom mahatana. Ay molo porsia hita naung mate Jesus dohot hehe sadok to gihonon ni debatado rap do Jesus nang akan naung modding marhite-hite ibana. Ay molo porsia hita naung mate Jesus dohot hehe sadok to gihonon ni debatado rap do Jesus nang akka naung modding marhite-hite ibana. Di pasu-pasu Tuhan debata maho lau luar kapag gongot wala ni rodi sa liling. Amen.
modom ho na martuai na maradian sian ulau ni. Solang mamodo ho na martuai na maradian sian ulau ni. Nani ulamu di hajol maon jala nama ngihut tu surgo. Nani ulaun di hajol maon jala nama ngihut Tu surgo. Ale Osmainda boru siaturi siatano do parmulani dagingmu mulak may gabetano. Ale Tuhan debata na manok taho do Tuhan Yesus Kristus na maju na panuho ko siya dosa. Do tod di perbadia na majuho Tuhan nguluan na surasuda ima mangaramoti orbu ni bakem kay maro ari parpudi. Amen martua do akan amate marhite-hite Tuhani ola nion olo ninna to di asa maradian nasida sian aka ulonna ay na manghut to nasida do aka naniula nasida be. Amen. Nasaha matu keluarga lah medabutano. sama jalannya pun gitu. Udah satu kali udah. Ini tanahnya, ini tanahnya. Hari udah ya. Udah mundur. Udah. Hari udah ya. Nakuna hami rodi sude ngulu nami. Kalehon mahiras ni roha di hami asamarlas ni roha hami pay mahot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Satu tangamu matod dinami dohot daging nami asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Salehon tod dimi manugunogu hami asa diramoti hami molo hubulus sami rura nilinggoman ni hamatian. Asima roham saya pamasuk mahami sogot tuha sonangan nasundeng ganing. Amin rak mahita mangidohot di tangi yang alia manami. Alia manami dari banujang sa darbadia mabuar. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata ama dohot parsauran to di porbadia ma madongani hamu salhukna. Amin.